Массовай спорду көҕүлүүр ГТО нуорматын туттарыы республикаҕа киэҥник тарҕанар. Орто Халымаҕа Боотур спорткомплекска үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара ГТО нуормаларын туттаран бэйэ кыаҕын холоннулар. Александра Хабычарова кэпсиир. Россия үрдүнэн эксперимент быһыытынан киирбит ГТО нуорматын туттарыы салҕанар. Ол курдук Орто Халыма оройуонун үөрэх үлэһиттэрэ олунньутааҕы сүбэ мунньахтарын иитинэн спортивнай нормативы туттарарга холоннулар. Руководитель бэйэтэ билэр буоллаҕына, оҕолорго иҥэрэригэр өссө чугас буолуо диэн бу сыаллаах задачалаах бу хайыы сылдьабыт, туттара сылдьабыт. Туттарыыттан үчүгэй, билигин уже золотолары да бааллар, серебролар да бааллар. Дириэктэрдэр, сэбиэдиссэйдэр ити курдук эттэрин-сииннэрин уһугуннаран барыта түөрт көрүҥҥэ тургутууну аастылар. Оҕо тэрилтэтигэр үлэлиир киһи быһыытынан биһиги эмиэ спортка дьарыктаах буолуохпутун наада. Уонна ону пропагандалыы билигин биһиги бэйэбит үлэһиттэрбитигэр дальше сайыннара барыахпыт. Киһи бэлэмнээх киһи син туттарыан сөп эбит. Сааһыттан тутулуга суох, эн бэлэмнээх, спортка дьоҕурдаах киһи барытыгар туттарыан сөп эбит. Маассабай спорду көҕүлүүр, чөл олоҕу тарҕатар «Готов к труду и обороне» нуорматын туттарыы кэлэр сылтан булгуччулаах буолуоҕа. Онуоха Орто Халымаҕа бэлэмнэнии номнуо саҕаланна. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.